Þök fuku af húsum og lausamunir tókust á loft í miklu hvassviðri sem gekk yfir sunnan og vestanvert landið í dag. Björgunarsveitir sinntu tugum útkalla. Gígjukvísl var ófrýnileg, jökulgrá og straumþung eftir að hlaupið úr Grímsvötnum náði hámarki í dag. Krafturinn í jökulhlaupinu hefur sett mark sitt á landslagið. Frans Páfi fordæmdi vestræn ríki í dag fyrir vanrækslu gagnvart flóttafólki og sagði hann að skipbrot siðmenningar. Hann heimsótti eyjuna Lesbos á Grikklandi þar sem fjöldi flóttafólks heldur til. Yfirleitt liggur engin refsing við konumorðum í Mexíkó sem eru á 4000 ár hvert. Baráttukona sem var tvívegis skotin af lögreglu sagði sögu sína á morðþingi hér á landi á dögunum. Jólaskraut gekk í endurnýjun lífdaga og skiptimarkaði góða hirðisins um helgina. Rekstrarstjóri segir þetta skemmtilega leið til að minnka sorp. Gott kvöld. Björgunarsveitir sinntu tugum útkalla í dag þegar mikið hvassviðri gekk yfir sunnan og vestanvert landið. Vindhraðinn fór yfir 50 metra á sekundu í verstu kviðunum undir Hafnarfjalli og við Tíðarskarð sunnan Hvalfjarðarganga. Veðrið byrjaði að versna upp úr klukkan 10 í morgun og náði hámarki upp úr hádegi í suðvestanlands. Þök fuku af húsum og lausamunir tókust á loft. Mikil úrkoma fylgdi hvassviðrinu og var slökkviliðið á höfuðborgarsvæðinu kallað út til að aðstoða fólk við að dæla vatni úr húsum. Öxnadalsheiði var lokað vegna veðurs í dag og víða vetrar færð á vegum og flughált. En Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, er við samhæfingar með stöðinni að Skógarhlíð, Höskuldur. Eru björgunarsveitirnar enn að störfum? Já, björgunarsveitir voru kallaðar út núna klukkan 6:30 til að aðstoða ökurmenn á Hellisheiði sem höfðu lent í vandræðum þar út af hálku og hvassviðri. Og svo má náttúrulega bæta við þetta að það hafa orðið mikla truflanir á millilandaflugi í dag. Icelandair greip til þess ráðs í gær að bæði flýta og fresta brottförum og komum til þess að komast hjá sem mestum vandræðum. En hjá mér er Daði Már Bjarnason, upplýsingafulltrúi Landsbjargar. Já, hvenær fenguð þið svona fyrstu útköllin og hversu mörg hafðu verið í dag? Og fyrstu útköllin komu svona hádegi, þá byrjaði með Þórnokkur hvelli hérna á Vesturlandi og færið svo svona hérna hinga yfir höfuðborgarsvæðið og það var verið svona rúmlega 50 verkefni sem að björgunarsveitir hafa sinnt meira og minna með einhverju hlíðum þó á svæðinu frá Snæfellsnesi og hérna austur fyrir fjall. Og hvernig verkefni hafa þetta verið? Svo mestmegnis framan að voru þetta óvinni mikið fannst mér af hérna þakplötum að fjúka og lausamunum og byggingarsvæðum og þakklæningum. Og núna seinni partinn þá svona fórum við að fá þó nokkuð meira tilkynningum um ökumenn í vandra eins og á Helliseiðinni að bæði fasti bílar og einhverju bílar sem hafa fokið út af. Einhver slysa fólki? Ekki að mér vitandi en það var ein bílvelta sem að björgunarsveitir voru kallaðar til í á Norðvesturlandi og þar var einhver sem slasaðist en ekki að mér vitandi mjög alvarlega. En hvað með tjón, svona almennt tjón? Sko, það er augljóslega eitthvað tjón við land á húsnæði. Það var, ég heyrði af klæningum að fjúka heilu veggjunum og þökunum, þannig að hérna, það er augljóslega eitthvað tjón á fasteignum einhverstaðar á landinu, hérna, aðalega á Vesturlandi. Já, og þið náttúrulega verðið áfram á vaktinni í kvöld í þessu er ekki lokið. Takk kærlega fyrir og við látum þessu lokið. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári, en velkomin til okkar, Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Þetta er heilmikill hvellur, en hvernig þróast þetta áfram? Hvenær má búast við að þetta gangi niður? Já, skilin eru núna í þessum töluðum orðum að skríða yfir Reykjanesi. Það búa lægja í Keflavík og það lægir ekkit, það snar lægin allum leið þau fara yfir en þau svona skríða hægt og rólega. Þannig að það verður hvasst og það er ennþá hvasst víða ennþá og kviðótt. Þannig að það er ekki fyrir svona þegar líður á kvöldið að það sé almennilega fara að lægja hérna sunnan og vestalands. Og Snæfellsnesi, en það verður svona áfram svolítið hvasst á Norðurlandi og fyrir austan og talsir úrkoma í skilunum meðan þeim mjakast yfir núna í kvöld og nótt. Verður eitthvað ferðaveður í kvöld? Það snar, eins og ég segi, sko, það snar lagast hérna sunnan og vestalands svona þegar líður á kvöldið, en það gerir það ekki nema bara smá saman. Þau fara frekar hægt yfir, þannig að það þarf að fylgjast vel með. En leið og þau fara yfir, þá er ágætis ferðaveður. Fylgjast betur með því. Það er fínt veður á morgun. Það er ágætis veður á morgun. Víðast hvar. Sjáum þá eftir. Já.
En hlaupið úr Grímsvötnum náði sennilega hámarki sínu í dag. Rennsli í Gígjukvísl mældist 2800 rúmmetrar á sekundu í mælingu sem var gerð í morgun, sem 28-falt rennsli miðað við venjulegt árferði. Samkvæmt upplýsingu frá Veðurstofu Íslands farið að hægja á sigi í sellurnar í Grímsvötnum, en hún hefur sigið tæpa 74 metra síðan hlaupið hófst. Gígjukvísl var ófrýnileg jökulgrá og straumþung í dag. Krafturinn í jökulhlaupinu hefur sett mark sitt á landslagið. Það var búið að koma fyrir stóreflis grjóti í kringum söklan á brúarstólpunum. En krafturinn í hlaupinu það mikill að það búið að hrifsa töluvert af þessu grjóti með sér. Þrátt fyrir stífan blástur vinna vatnamælingamenn Veðurstofunar sína vinnu mögluna laust. Lárus Helgason hefur búið alla ævi á Kálfafelli sem sá bær sem næst Gígjukvísl. Hann hefur fylgst vel með hlaupinu. Í gær var þetta nú orðin. Þessi mýl flaumur þarna landa milli, sko. Svo nú brýtur hún aðeins úr bökkunum sitt voru megin, bæði fyrir ofan brúan eða. Þetta svona ægisandur þarna, allstaðar. Og aðeins farin að hrynja úr jökulöldunum þannig frá þessu hliði það sem kemur. Þessu hlupi kemur fram úr svartir bakkar þar sitt voru megin. Lárus vonar að ekki komi til goss og öskufalls líkt á 2011. Það svona 3,5 cm þykkt lag hérna í sverðinum. Grassverðinum, undir grassverðinum þar sem þetta hefur fallið jafnt. Það var kolamyrkur 4 klukkutíma, segi ég. Annan daginn og 6 klukkutíma hinn daginn. 3700 konur voru myrtar í Mexíkó í fyrra, samkvæmt skýrslu mannréttindasamtakanna Amnesty International. Ung kona sem var skotin á mótmælum gegn ofbeldi heldur mótmælum áfram og kveðst gera það til að vernda stolt sitt. Mannréttindasamtökin fylgjast grannt með þróun mála í Mexíkó. Frá byrjun þessa árs og fram í október eru morðin orðin yfir 3000. Framkvæmdastjóri Amnesty í Mexíkó og baráttukona frá landinu tóku þátt í málþingi á vegum Íslandsdeildar Amnesty International á dögunum. Framkvæmdastjórinn segir að ofbeldið hafi aukist síðustu 2 áratugi. The state are responsible of many of these killers because the state don't prevent the violence against women. And even the most of the feminicides are perpetrated by particulars, men or around the circle of the women. Wendy Galarza fór á mótmæli 9. november í fyrra. Þá söfnuðust 2000 manns saman í Cancún og mótmæltu 3 nýlegum konumorðum. Lögregla vopnuð byssum og bareflum særði 13 manns. En mi caso recibí 2 disparos de parte de la policía, uno en mi pierna y otro en mi glúteo y sale por mi vulva. Þau sem lögregla særði stofnuðu samtökin N9 með vísun í dagsetninguna 9. november og standa mánaðarlega fyrir mótmælum. Sí, tengo mucho miedo de las represalias o del castigo de nuevo de la policía. Pero prefiero como defender mi dignidad ante el miedo, prefiero defender esta parte, la dignidad. Of course we are angry because we don't have protected, we don't have the right to walk in the streets, to be safe in our houses, and to be protected when we protest for this violence. So, of course, we are angry, and our anger is dignity. Margir morðingjana eru makar eða fyrrum makar kvennana, en líka meðlimir glæpagengja og lögreglumenn. Í máli Galarza, eins og flestra annara kvenna í Mexíkó, hefur enginn þurft að svara til saka. Ferreto segir brýnt að alþjóðasamfélagið láti sig stöðuna varða. Mál Wendy Galarza er eitt þeirra sem Amnesty safnar undirskriftum fyrir. Með þeim er þrýst á stjórnvöld sem brjóta mannréttindi. Barnabótakerfið er of flókið.
Þetta segir hagfræðingur hjá BSRB. Hún fagnar þeim hækkunum sem boðaðar eru í nýju fjárlagafrumvarpi en segir markmiðum kerfisins hvergi nærri náð. Þá sé það áhyggju efni að útgjöld til kerfisins aukist ekki á milli ára. Í fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar sem var afgreitt til fjárlaganefndar í gær lagt til að barnabætur hækkjum alltaf 5,8%. Þá hækka svokölluð skerðingarmörk en með því áttu að fólk getur verið með hærri tekjur áður en bæturnar fara að skerðast. Hækkunin mismikil eftir hjúskaparstöðu og tekjum fólks, til dæmis hækka bætur hjóna með 9,1 milljóni árstekjur mest eða 104.700 ári. En hjá einstæðu foreldri með 4,5 milljónir í árstekjur nemur hækkunin 86.200 krónum á ári og foreldrar í þeirri stöðu fá hæstu barnabæturnar. Barnabætur eru reiknaðar út frá tekjum foreldra, hjúskaparstöðu foreldra, mismunandi skerðingaprósentur eftir fjölda barna, mismunandi bætur eftir aldri barna, þannig að þetta er, og það eru þrepaskipt líka, þannig að þetta er gríðarlega flókið kerfi. Sigríður segir BSRB fagna fyrirhuguðum hækkunum. En það sem við höfum áhyggjur af er að það er talað það í fjárlagafrumvarpinu að það muni ekki kasta, þetta muni ekki kalla á aukin útgjöld í barnabótakerfinu sem þýðir sko því börnum að fjölga. Þannig að þá virðast heildar áhrifin af þessari hækkun ekki skila sér. Þannig að það er mjög erfitt að fullur það hvort að þetta sé almenn kjara bót fyrir barnafjölskyldur á Íslandi. BSRB hefur lengi kallað eftir breytingu á barnabótakerfinu, þannig að það verði líkara því sem þekkist á hinum Norðurlöndunum. Að fjölskylda sem með börn á framfæri og fjölskylda sem ekki með börn á framfæri, með sömu tekjur, þú sért að jafna ráðstöfuna tekjur þessara hópa. Það markmið barnabótakerfisins. Og gerir íslenska barnabótakerfi það? Nei, það gerir það engan veginn. Og þess vegna nema bara í allra tekjulægstu hópunum. Frans Páfi gagnrýndi í dag eigin hagsmunagæslu og þjóðhyggju Vesturlanda sem hann sagði bitna á flóttafólki. Hann heimsótti eyjuna Lesbos á Grikklandi þar sem fjöldi flóttamanna frá Miðausturlöndum og Afríku heldur til, oft eftir háskalega för yfir Miðjarðarhaf. Í dag ræddi hann við flóttafólkið og hlýddi á sögur þess. Hann fordæmdi þau stjórnvöld sem reisa girðingar eða múra til að halda fólki í neyð í burtu. Hann sagði vanrækslu gagnvart flóttafólki vera skipbrot siðmenningar. 5 ár eru síðan hann heimsótti eyjuna síðast og sagði hann lítið hafa breyst í málefnu flóttafólks á þeim tíma. E quante condizioni indegne dell'uomo, quanti hot pot dove migranti e rifugiati vivono in condizioni che sono al limite, senza intravedere soluzioni nell'orizzonte. Eppure il rispetto delle persone e dei diritti umani, specialmente nel continente che non manca di promuoverli nel mondo, dovrebbe essere sempre salvaguardato. E la dignità di ciascuno dovrebbe essere anteposta a tutto. Þó nokkur eftirspurn virðist vera eftir lóðum á höfuðborgarsvæðinu. Í Garðabæ er stefnt að því að úthluta 280 lóðum af ýmsum stærðum og gerðum fyrir sveitarstjórnarkosningar sem fara fram í vor. Fyrir skemmstu var fjallað væntanlegar lóðaúthlutanir í Reykjavík, Kópavogi og Mosfellsbæ. Tilgangurinn að varpa ljósi á framtíðar byggingarland höfuðborgarsvæðisins. Nú sjónunum beint að Garðabæ og Hafnarfirði. Í Garðabæ fyrirhugað að bjóða 300 lóðir út í heildina. Svæðin eru meðal annars af Altanesi. Þar stendur til að bjóða bæði út einbýlis og raðhúsa lóðir. Stórum hluta lóðana verður úthlutað í Hnoðraholti næsta vor og í Vetranmýri, norðaustan Vífilsstaða. Þar gert ráð fyrir rúmlega 1000 íbúðum. Þá voru einnig boðnar út 20 lóðir undir hesthús á Kjóavöllum í Garðabæ og eru enn 40 lóðir lausar fyrir slík híbýli. Einnig eru 664 íbúðir á 24 lóðum fyrirhugaðir í Vetrarmýri þar sem einnig gert ráð fyrir atvinnuhúsnæði. Sölulands og gatnagerð á að vera loki fyrir lok árs. Í Garðahverfi verða rúmlega 30 einbýlishúsalóðir boðnar út eftir áramót. Í Hafnarfirði eru áformuð margskonar lóðir. Framkvæmdir eru þegar hafnar í Hamranesi þar sem eiga að rísa 148 íbúðir í fjölbýli auk þess sem íbúðafélagi Bjarg hyggst reisa annan eins fjölda íbúða. Síðar á árinu eiga svo að hefjast framkvæmdir á þróunarreit í Hamranesi þar sem eiga að rísa 1422 íbúðir einnig í fjölbýli. Þá hefst á næstu mánuðum uppbygging í Hrauni og úthlutun á lóðum fyrir 100 til 110 íbúðir á Ásvöllum. Í Áslandi eru áformum byggingu 480 íbúða, þar af 132 í einbýli, 36 íbúðum í parhúsum, 140 í raðhúsum og 172 í fjölbýli. Þær lóðir verða boðnar út með vorinu.
Í Selhrauni stendur til að breyta atvinnulóðum í íbúðarhúsnæði. Þar eiga rísa 200 íbúðir í fjölbýli. Á óseyrasvæði gert ráð fyrir 500 til 700 íbúðum. Framkvæmdir á þessum tveimur stöðum eiga að hefjast á næsta ári. Þá á einnig að vinna að þéttingu byggðar. Samtals eru áform um úthlutanir fyrir 4000 íbúðir í Hafnarfirði á næstu mánuðum. Sveitarstjórn Langanesbyggðar hefur tekið jákvætt í hugmyndir fjárfesta að reisa rúmlega 200 vindmyllur milli Langaness og Vopnafjarðar. Sveitarstjórinn segir að tekjurnar gætu orðið 500 milljónir króna á ári ef af verður. Verkfræðistofan Efla og fjárfestingafélagið Summa kynntu hugmyndir á opnum íbúafundi á Þórshöfn á dögunum. Aðstandendur verkefnisins eru stórhuga og áætlað að reisa rúmlega 200 vindmyllur á Brekknaheiði og Bakkaheiði. Sveitarstjórn hefur tekið vel í hugmyndirnar en málið umdeilt. Sitt sýnist hverjum og það voru sumir sem að svona lísta ekki á þetta. Þetta hefur náttúrulega feikilega áhrif. 200 vindmyllur á hérna ekki stærra svæði. Efnahagslega áhrif þessara verkefnis er alveg gífurleg fyrir þetta svæði. Það ekki spurning um það. Sveitarstjórinn segir að verkefni sé spennandi en velta þurfi hverjum steini áður en ákvörðun tekin. Ég hef alveg síðanlega kost á galla í þessu. Sko. Ef ég horfði út frá engöngu út frá þröngu borði sveitarstjórans, þá hlakka mig bara til að vinna hérna og fá aukna tekjur inn í sveitarsjóðin og í samfélagi heilsinni. Já, þetta eru stórar fjárhæðir fyrir lítið sveitarfélag en í Langanes byggð búa rúmlega 500 manns. Þetta væri svona 500 milljarðar innspýting mögulega fyrir samfélagi hérna í heilsinni sem hérna náttúrulega myndi umbreyta þessu samfélagi. Hann reiknar með að undirbúningur geti tekið nokkur ár en fyrst verða fjárfestar að semja við heimamenn. Núna er boltinn, sem orðið komast, hjá þessum fjárfestum sem eru í samtölum við landeigendur möguleika á því eða við kalla vilja þeirra til að þess að það veri settar upp vindmyllur í þeirra landi. Jólasveinar, englar, aðventuljós og annað jólaskraut skiptum eigendur helgina þegar endurnýja mátti jólaskraut með engum tilkostnaði í efnismiðlun góða hirðisins. Rekstrastjóri segir að þetta sé skemmtileg leið til að grynka á heimilisorpi. Þó að jólaskraut sé öllu jafnvel settum eingöngu einu sinni á ári, þá er hætt við að sumir verið þreyttir að sjá sama skraut ár eftir ár. Nú þeir sem eiga við slíkan vanda að stríða gátu komið hingað í efnismiðlun góða hirðisins á Sævarhöfða helgina, komið með gamla skrautið og fengið annað gamalt í staðinn. Það er velkominn. Takk fyrir. Takk að kæla fyrir. Það er ekki bjóða þær að hérna kíkja hans á jólaskrautið okkar. Jú, takk að skoða þetta bara. Mér datt í huga að væri svolítið sniðu þetta nýtt þannig að tækifæri hér er nóg úrval. Ertu honum þreyttur á gamla skrautinu? Nei, ég mun ekki segja það. Það er áhugi að bæta á. Smá. Við erum í dag að gera tilraun. Við erum að gera tilraun með að taka móti jólaskrauti, nýjónótuðu og miðlaði til þeirra sem að vantar einhverja tilbreytingu eða vantar jólaskraut alveg. Og þessi tilraun fékk góðar undirtektir, talsvert að fólki komið skraut og fékk annað í staðinn og það sem afgekk fer í verslanni góða hirðisins. Markmiðið með verkefninu er að minnka sorp. Við erum að taka inn 600 tonn á hverjum degi, setjið það nú í samingi og þetta verkefni, þetta er jólaskraut og jól núna eins og ári á það, en hugsunarhátturinn, það er henni hann sem að myndið mögulega geta hjálpað okkur ef við yfirfærum þetta á allt annað sem við eigum er heilt og við erum að henda. Líklega að taka fæstir sér sumarfrí í nóvember til að geta einbeitt sér að jólaskreitingum. En það gerði Bandaríkjamaður búsettur í bærum í Noregi. Í skreitingunum hans eru 18.000 perur. Leif Herrik hefur staðið í ströngu síðustu vikur við að skreita hús vinar síns í bærum. Sjálfur býr hann í blokk og ætlar ekki að ráðast í að skreita hana. Síðustu ár hefur hann fengið að taka sumarfríi sitt í nóvember til að sökkva sér í verkið. En er ekki dýrt að ráðast í svona umfangsmiklar skreitingar og setja upp 18.000 perur? As long as I have a place to eat and sleep, then I'm happy. Other than that, I don't really care so much about money. Frumsýning á skreitingunum var í byrjun aðventu og biðu nágrannarnir í óvæni. Didn't have enough time for testing, so we'll keep our fingers crossed, see if it works. They don't ever know that I'm the one that does it. I just kind of blend into the crowd and listen to what people say. And what do they say? Yeah, they're just really surprised and amazed and
oh my god, free fun, all that kind of stuff. Já, úr þessu ætlum við í íþróttirnar sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson heldur utanum í kvöld. Helgi Laxdal framkvæmdi fyrstur í heimi glæsilegst stökk á dýnu í alþjóðlegri keppni þegar karlalandslið Íslands í hópfimleikum vann silfur á EM í gærkvöld. Þjóðverinn Ralf Rangnick stýrði Manchester United í fyrsta sinn í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Hinn 42 ára gamli Magnús Gunnar Erlendsson tók skóna af hillinu og var hetja fram gegn Afturöldingu í úrvalsdeildinni í handbolta. Bikarmeistarar voru krýndir í fótbolta í Englandi og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við bara að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Þök fuku af húsum og lausamunir tókust á loft í miklu hvassviðri sem gekk yfir sunnan og vestanvert landið í dag. Björgunarsveitir sinntu tugum útkalla. Gígjukvísl var ófrýnileg jökulgrá og straumþung eftir að hlaupið úr Grímsvötnum náði hámarki í dag. Krafturinn í jökulhlaupinu hefur sett mark sitt á landslagið. Frans Páfi fordæmdi vestræn ríki í dag fyrir vanrækslu gagnvart flóttafólki og sagði hann að skipbrot siðmenningar. Hann heimsótti eyjuna Lesbos á Grikklandi þar sem fjöldi flóttafólks heldur til. Yfirleitt liggur engin refsing við konumorðum í Mexíkó sem eru á 4000 ár hvert. Baráttukona sem var tvívegis skotin af lögreglu sagði sögu sína á málþingi hér á landi á dögunum. Og jólaskraut gekk í endurnýjum lífdaga á skiptimarkaði góða hirðisins helgina. Rekstrarstjóri segir þetta skemmtilega leið til að minnka sorp. Og næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn, svo minnum við á rúf appið. En þessum fréttatíma er lokið, verið sæl. Á rúf í kvöld. Það koma hér hundruð ef ekki þúsundir manna orðið á hverju ári og hérna er stapinn sem víkin er kennd við og hér fellur lækur niður. Landin ferðast og hittir fólk sem fæst við margt áhugavert og skemmtilegt. Og fyrsta lyftan, það var heimsmet. Dagur í lífi. Katrín Björk Guðjónsdóttir er staðráðin í að syngja fyrir fólki sitt á ný þrátt fyrir endurtekin heilablóðföll. Óferð. Þegar morð framið á landi sértrúasafnaðar, fer lögreglumaðurinn Andri óvænt tækifæri til að bæta fyrir gamlar misgjörðir í starfi. Snillegáfa Picassos er þáttaröð þar sem sagt frá lífi spænska myndlistamannsins Pablos Picasso. Norska útvarsljónsveitin leikur valin meistarastykki eftir Mendelssohn og Mahler. Landsins mesta úrval af snyrtivöru finnir þú í snyrtivöru deild Hagkaups. Hagkaup. Meira svona alla daga.